Primeiru governu ne'e, sé mak lidera demarkasaun fronteira terrestres ne'e, atuál Señór Prezidente da Repúblika, Señór José Ramos Horta mak lidera. Tuir ha'u-nia akompaña, deputadu 65 iha ne'e, la fasil atu ko'alia Naktuka. Señór sira ne'ebé mak ohin hatete dehan primeiru governu entrega tiha fatuk Sinai ne'e, buka informasaun, buka referénsia para atu bele fó ita-boot sira-nia argumentu ba públiku katak loos duni katak primeiru-ministru, primeiru governu ne'e akontese hanesan ne'e duni. Buka atu hatene tanba saida primeiru governu ne'e, sé mak lidera demarkasaun fronteira terrestres ne'e, atuál Señór Prezidente da Repúblika, Señór José Ramos Horta mak lidera. Entaun, fatuk Sinai ne'e ba ne'ebé, nia mak bele fó resposta. Ita sira iha ne'e la iha informasaun, entaun buka atu hatene informasaun loloos. Ne'e atu di'ak liu nune'e, para nune'e ita bele prodús argumentu ida ke produtivu. Se lae ita beok de'it hanesan burun beok. Loos hatán, maibé hakarak haree uitoan kona-ba deklarasaun polítika bankada Fretilin nian. Iha pontu rua ne'ebé sita katak, ha'u bele hatete dehan, afinal das contas, Fretilin rekoñese duni. Fretilin rekoñese duni katak Naktuka ne'e entrega tiha ona. Entrega tiha ona iha primeiru governu konstitusionál ho Sinai, deskulpa, la'ós Naktuka, Sinai, fatuk Sinai ne'e, deskulpa. Deskulpa, fatuk Sinai ne'e entrega tiha ona. Tanba ida-ne'e mak ha'u lee iha Konstituisaun da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, fatuk Sinai ne'e la tama ona. Mas ohin, deklarasaun bankada Fretilin temi fali, temi fali Naktuka ne'e, fatuk Sinai ne'e. Agora, Naktuka ne'e está em processo. Naktuka ne'e iha hela prosesu negosiasaun. Agora, ida be entrega 100% ona ba Indonézia mak ne'e, maka ida be fatuk Sinai ne'e iha tempu governasaun Fretilin nian. Ita atu ko'alia loloos hanesan ne'e. Tanba ohin iha deklarasaun temi fali fatuk Sinai ne'e, maibé fatuk Sinai iha primeiru governu konstitusionál, iha primeira lejizlatura, Fretilin, votus iha ne'e maioria kualifikada. Maioria kualifikada. I haluha mak ne'e, i la hakerek fatuk Sinai iha Konstituisaun da RDTL. Agora ohin mai halo deklarasaun polítika, temi fatuk Sinai, signifika katak Fretilin mai deklara loloos ona katak fatuk Sinai ne'e sira entrega ona ba iha Indonézia. Tanba ne'e mak la tau iha Konstituisaun da Repúblika. Maibé ba Naktuka está em processo da negociação. Seidauk hotu iha hela prosesu negosiasaun. Maibé, Exelénsia Vise-Ministru, Sinai ita lalika ko'alia ona. Tanba Fretilin entrega tiha ona. Tanba ida-ne'e mak iha RDTL ne'e la hakerek, Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nunka hakerek pedasu ida. Maibé ohin mai iha deklarasaun polítika, mai ezije, mai kanta. Ai, pá, ida-ne'e, ita-boot sira ezije ba sé mak atu rona. Senjata makan tuan loloos maka hanesan deklarasaun polítika bankada Fretilin nian. Obrigadu. Ami mós lamenta tebes ho deklarasaun bankada Fretilin nian. Iha semana kotuk ha'u hatete kedas deputadu Gabriel ohin foin hato'o de'it katak iha primeiru governu ne'e ita entrega tiha ona fatuk Sinai ne'e ba Indonézia, ne'e entrega malorek de'it. Ne'ebé, deputadu sira, agora ita apresia tanba nonu governu iha ona hanoin para atu ko'alia kona-ba fronteira, atu rezolve problema Naktuka no mós fatuk Sinai ne'e. Tanba se bolu júri, i agora iha notísia, júri husi Olanda ou Portugal. Bele iha primeiru governu, ita-boot sira fó tiha ba, mas iha nonu governu sei rezolve iha tempu badak, ita hotu espera, ita hein ida-ne'e katak povu Oekusi, povu Timor tomak atu hetan nia direitu ba soberania. Obrigadu. Tuir ha'u-nia akompaña, deputadu 65 iha ne'e, la fasil atu ko'alia Naktuka. Ita iha direitu atu ko'alia duni. Mas la fasil, kolega sira. Se ita ko'alia kona-ba Fatuk Sinai, ita hakarak koko atu tiru ema, mas ita mós tiru ita-nia an rasik. Ne'e. Tanba ne'e, kolega sira, ko'alia buat ida ke ne'ebé ke ita bele dehan oinsá. Labele ita iha sala, ita hakarak fó sala ba ema seluk. Ne'e la loos. Se sala iha ne'e hanesan Fatuk Sinai. Ita moris iha RDTL, ita akompaña hela, ita hatene hela, depois ita hakarak dezvia husi buat ne'ebé ita-nia responsabilidade, hakarak fó sala ba parte ou sira seluk. Ha'u hanoin ne'e la loos. Povu ida agora ne'e akompaña. La beik ida, kolega sira. Ko'alia iha uma fukun ne'e tenke buat ida ne'ebé ke ita bele dehan. La presiza ko'alia, la presiza ko'alia. Katak iha primeiru governu konstitusionál, Fretilin konsege rezolve kedas ita-nia fronteira 97%. Pergunta mak ne'e, tansá mak hela de'it 3%, atuál governu la konsege responde, no aat liután mak tau tiha estaka 76, mak mai dehan tenke sijilu. Afinál, sijilu ne'e mak atu fó tiha rai-rohan kuaze 270 hectares, no nook de'it ba parte seluk. Orgullu no hakru'uk ba povu Naktuka ne'ebé ho aten brani hakilar hodi defende nafatin soberania Timor-Leste, ne'ebé reforsa husi órgaun de soberania ida-ne'e. Ita mós la haluha katak maluk sira husi sosiedade sivíl sira mós hamriik hodi defende kauza ida-ne'e. Ne'e tanba hotu-hotu sente katak iha devér hodi defende soberania Timor-Leste nian. Sorte ho reasaun sira-ne'e maka Gabinete Fronteira Marítima muda lalais nia postura, lae karik, kala iha dia 24 de janeiro tinan kotuk, kala rai 270 hectares ne'e entrega tiha ona. Ne'e realidade. I la iha prosesu de entrega fatuk, atu deklara ne'e katak la iha prosesu de entrega Fatuk Sinai ba Indonézia 2004. Ne'e alegasaun sein fundamentu husi ita-boot sira. Tuir loloos prosesu negosiasaun atuál ne'e tenke ko'alia Fatuk Sinai. Tanba Fatuk Sinai mak iha tempu uluk sai nu'udar baze azimut ba Olanda no Portugal hodi fahe Illa Timor, ida sai Timor Orientál, husi parte Portugal nian no parte ida osidentál hela ba ho Olanda. I ami mós hakarak fó hanoin ne'e katak se ita hotu hatene, Parlamentu Nasionál ida-ne'e seidauk ratifika akordu ruma kona-ba Fatuk Sinai. Iha momentu ne'ebá militár Indonézia okupa ilegál Fatuk Sinai tanba de'it deklarasaun verbál ida husi eis-ministru Negósiu Estranjeiru, señór José Ramos Horta, ne'ebé mak agora sai atuál prezidente, iha média Antara. Ikus mai fó dalan ba militár Indonézia sira hodi okupa Fatuk Sinai. Kuandu kolega deputadu sira, CNRT sira kuandu ko'alia dehan katak be ami nonook ne'e, kuidadu ho liafuan ida-ne'e tanba afinál ita-boot sira haruka ami nonook, ita-boot sira-nia nonook ne'e mak atu sai fali bidon mamuk ba ita-boot sira hodi la defende ita-nia órgaun ida-ne'e. Envolvimentu ba Fatuk Sinai. Señór deputadu sira hotu, negosiasaun ba fronteira marítima, fronteira terrestre, ne'ebé ke halo hela la'o to'o ohin loron. Ne'e tanba segmentu não resolvidu tolu ne'e. Fatuk Sinai, ita uza tiha artigu 4, alínea 2 mós, ho lei númeru 7, señór deputadu membru Asembleia Konstituinte esplika ne'e mós la kona. Tanba atu define be zona ekonómika eskluziva be 200 mil ne'e, milhas ne'e, ne'e kaer ba pontu ida ita la konta ne'e. Portantu, Indonézia kaer hosi Fatuk Sinai ne'e mak konta direitu internasionál ba 200 milhas ne'e. Pontu situasaun tenke esplika mak ida-ne'e. Artigu 7, alínea segundu hosi artigu 4 Konstituisaun ne'e hatete kona obrigasaun ita atu obedese ba regras, normas internasionál sira. Iha titik ida-ne'e, pontu ida-ne'e mak ita lakon tiha, tanba ita la temi iha númeru 1, artigu 4 Konstituisaun ninian. La hatene tanba saida? Karik esplikasaun señór deputadu Joaquim Santos ne'e mak loos karik. Ho pensamentu sira-nian, tanba sira eleitu hanesan Asembleia Konstituinte iha dia 30 de agosto 2001, i aprova Konstituisaun ne'e iha dia 22 de março 2002. Antes restaurasaun da independénsia iha 20 de maio 2002. Portantu, ohin liga ho pesoál balu nia naran, eis-ministru Negósiu Estranjeiru saida, Ha'u la hatene iha relasaun saida iha dokumentu ida-ne'e. Nusá mak ita temi Ilhão Jaco, mas la temi Ilhão Fatuk Sinai? La hatene razaun saida. Maibé negosiasaun agora ita tuur ne'e ba fronteira terrestre. I la inklui ne'e Fatuk Sinai. Kuandu ita festa 20 de maio 2002 iha Tasitolu, ema mós festa iha Fatuk Sinai, tanba iha artigu 4, alínea 1, la hatete buat ida kona-ba Illa Fatuk Sinai. Ilhão Fatuk Sinai. Faktus iha fatin ida-ne'e tenke ko'alia duni sasán klaru. Konstituisaun da Repúblika. Artigu 4, alínea 1, alínea 2, Konstituisaun da Repúblika. Señór Deputadu Joaquim la iha tiha ona, la buat ida, mas ha'u tenke esplika ba povu. Dokumentu istóriku país nian, nasaun nian. Ba ita atu hatete sasán loloos. Konvensaun internasionál sira ne'ebé ita tenke obrigatoriamente tenke tuir, tanba ne'e mós Konstituisaun mak haruka, mak ita prevee iha alínea 2, artigu 4, Konstituisaun da Repúblika ne'e. Ne'ebé ha'u la hatene se ida-ne'e mak ita kaer fali lei ida, lei oan ida, atu bele tau ita-nia meza pasta negosiasaun ne'e, lori ba ko'alia ho viziñu. I ema husu, ilhão ida Fatuk Sinai ne'e tama iha imi-nia Konstituisaun ka lae? Ha'u la hatene negosiadór ne'ebé mak atu bele ba ko'alia. Iha kontestu ida-ne'e iha meza, meza de onra, reprezenta Estadu i nasaun.